Tuni-in ah hih banga hun pia Jacksonville Zomi upate pan kipan khuanu khuapa kuamah khempeuh in ah hih banga hun non ngahsak uh nakpi takin lungdam ing ci-in ah lungdam ko ing. Kei ka min pen Pung kici a Pu Thang Suan Gin hi-in ah Saizang kampau Bualngam bek hi. Ka zi ciangin ah ka zi pen Pi Dim Khen Cing, Vangte kampau Ngaite Vang bek hi. Ci a masa nang kimeisen nuam ing. Ci ciangin ah hih tua thugenpa kua mi kua sa hiam ci-in ah, an thei lo zong om ding ahih manin ah hong kimeisen ding. Tua in ah tuni hih Khuado pawi ah hun pen ka kigin, a na kigin pha mahmah kinei in ah, a hiang khat vei deuh in ah makaipipa President pu in ah hih a nai tawh hall kikawm ahih manin ah hun tom theithei minute 10 khawng hong gen in ci ahih manin ah a hun pen deihtak a laibupi khial khat ah ka kigin hi in ah tu pen ka neu sek kik ciangin ah kei din ah haksa peuhmah tawh kibang hi. Tua ahih manin ah tuni genna thute ah a kicin lohna le mawhmaina pian ci-in ah hong thum nuam masa ing. Tua in ah tuni hih bang a i om khopna pen tua in ah Khuado hi in ah, Khuado hi in ah min dang nei lo. Minam dang pawlkhatte in ah hih Khuado pen an phiatsak nuam in ah cultist sapuai khawng ci-in ah, tadesa khawng a suaksak hi. Cultist sapuai hi lo in ah Khuado in ah, Khuado in maw, a dang om lo, min dang nei lo. A hiang hih Khuado sungah, hong kua khat sungah van nam thum nam li a kigawm dan mah bangin ah hih Khuado sungah bang teng om hiam cih leh kumkhenna, huailakna, tua ciangin ah kau, dawi le kau hawlkhakna, cih bangin ah nam thum nam li kigawmna hi teng pen Khuado a kici hi. Tua in ah hih Khuado pen ei Zomite in ah a thupi mahmah leh, bang ci dia, nei, Pasian kiangah deihna a beisa nidang hun nei leh dawimangpa kiangah deihna hi phial hi. Dawi, a siam a sa uh, a dik a siam a sa pawlte in ah natsu ci lo, natkawng biakna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua in ah hih Khuado tawh kisai in ah bang gen nuam ing cih leh Khuado pen i bawl dih tak ciangin ah, ni khat bek kibawl lo, nidang hun in ah ni sagih bang, ni nga bang, tu hun lam ciang ni thum cih bangin ah kibawl hi. Hih Khuado a kibawl tak ciangin ah kigin ni, pansik ni, khekleh ni, siansuah ni cih bang dan ah a banban in ah kigual to deuhdeuh hi. Tuni pen ei a ding in ah hih Jacksonville ta ding in ah, pansik ni kici hi, a pi ni hi. Zan pen kigin ni in ah, kigin ni cih pen gentehna in ah tua i group sungah tuni tukha in ah, khua kido ding ci-in ah makaite in ah tangko ni pan kipan in ah zan ni ciang dong pen kigin ni in ah ei Khamtung Zogam ah bang ci hiam cih leh hih Khuado a kibawl dih tak ciangin ah kigin kholna ci-in ah kitangko masa hi. Tuni tukha in ah khua kido ding hi ci-in ah kitangko tu pen kigin ni in ah, bang teng hih kiginna kinei hiam cih leh Khuado ding tak ciangin ah, i khua i tuina tek kihah siangin ah, kongzing lampite kingah in ah, khualzinna lampite kingah in ah, cih bang dan ah, kigin kholna kinei. Tua ciangin ah meila sanna kinei. Tua ciangin ah khau sanna kinei, khau. Khau pen bang dia kisat hiam cih leh, nidang in ah i inn i lo ah i neihsa khaute kicing lo in ah, gam sungah khau kisat hi. Tu khau pen bang khau hi se hiam cih leh veinam khau hi. Tu veinam khau pen khau mawkmawk lo in ah, kucil le nangtal in vei a pek ciangin ah vei a nam khau nam hi se hi. Tu in ah i thei ding maw. Tu khaute kisat in ah, tu bangin ah kigin kholna kinei. Meila Gamsung meila kizom in ah tu meilate pen kinek tenen sitset in ah, kikeusak kipho keu in ah a lo lo na kithi hi ci. Tu pen thei ding kigin nia. Ina, tu ciang ah an nek tui dawn ding, gan bawl dingte zong kiging hi. Tu ciang ah tu nek dingte uh zong dong khol in ah, lo takhat te kidong in ah tu an ah kigin kholna nei uh hi. Tu pen Khuado ni kigin ni. Tu ciang ah Pansing ni ci in ah, i ni tak ciang ah bang kisel hiam cih leh, i Khuado sungah a thupi mahmah teng Pansing ni in ah, a pi ni in ah kisem hi. Bang teng kisem hiam cih leh, tang a kisuah kei ding a leh, Pansing ni, a pi ni zing tung in ah kau beina, kau hawlkhakna, dawi hawlkhakna kinei. Zing tung in ah khuahau sapa in ah a inn pan in ah hun a sak ciang ah thau un lawn in ah tu thau a lot phet in ah khuazang buk inn lusi in ah tu amau bang kua ciang ah pasalte in ah a khut langkhat ah meila tawi in ah langkhat ah tuga ahih kei leh heiga tawi in ah inn sung pan kipan hai in ah dawi hang kau hang ciau, na zut na ek namsia ei, a kum cei kha cing ei, na zi na kiang na ta kiang zuan o ci in ah inn sung a om bem teng, bem ci ciang ah tangkhong vai ning koihna bemte, kawngpekte, khuamte, sa thei sa nawn teng sa in ah, tu ban ah hong hawl kha pei, nawl kha pei in ah kong biang a tun tak ciang ah, oi, tai, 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 ci in ah a tuga tawh kong lam den na hi. Den mawk na na den tak ciang ah khai, khai, hem du khai bai, a bai san tai hi ci in ah, hi ban ah dawite na khak na kinei hi. Tu in ah a khut langkhat ah tawi meila pen inn mai kong a tun tak ciang ah kong sak a dai kong tung ah meila pawlkhat baksan siat in ah kong thang lam ah dai kong tung ah meila pawlkhat betsan siat in ah, tu ciang ah tu kong bang kiang ah, kong khak kiang ah bang koih hiam cih leh, zasan halsa tawm le meihol koih hi. Hih meivakna meiholte zasante koihnate in ah bang hiam cih leh, dawite kaute a den uh a hawlkhak teng hong lut kik nawn lo den a launa ding tu kong biang ah tu a na koih hi ci. Tu ciang ah tangpan tung ah, innka tangpan tung ah meilate hong vak diudeu in ah tu an koih hi. Tu pen Pansing ni, a pi ni nitak in ah tang a suah zo kei ding uh leh hih bangin kiging masa hi. Tu khit tak ciang vai hangsan hun tak ciangin ah bang hi hiam cih leh, papite in ah gan, tu Khuado sung a nek ding uh gan go, gan go in ah a sa huan, a sa min tak ciang ah tua sa pen khen nih suah, khen khat pen huan pai in ah tu, a huan a sate a min, a min phet in ah a sin, a lung, a kal, a tuakte khemtek eu in ah tu pen sawmtang valte in ah tu Khuado ma a si, tu kum sungah misi a neite kiangah va puak hi. Papite in ah tu sa pen khen nih suah in ah khen khat pen a zing ciang a nek in a koih hi. Ci dan hi. Khanglui lai a dong i pu pate i Khuado bawlna maw. Tu in ah nupite in ah zutak tawh, nupite in ah tu Khuado ni a nek ding uh pen bang huan hiam cih leh, taksih huan hi. Taksih na thei na ua, tangtang a ngan a huan maw, taksih kici hi ve. Zo taksih maw, kihuan hi ve. Tu pen nupite in ah a min tak ciangin ah tawm, tu tawm tawh, zutak thawl khat tawh, tu ciang sathau buk khat tawh, tua a sa a kikhol a ngah ten zong tua sa teng pua in ah, khan ah va ho hi. Khan ah ho ciangin ah bang va hi. Khan ah misisa a pi a pu a sanggamte i luhawm teng kiangah va pai in ah, tu luhawm teng kaikhawm in, a tua sathau puak uh tawh a lute deihtakin ah zut sitset, nilsak sitset in ah, a an puakte le a sathau puakte uh tu misi lute, misi lutangte kiangah hong pak koih hi. Tu pen khan a va koih pen khan hawhna ahih kei leh han hawhna kici in ah, tu a an a va puak pen si an Tah kici, sian banah kici. Tu-in ah khanglui lai-in ah i pi i pute in ah misisate pen tu a sih phet un ah a kha uh tai kha pah lo-in ah i kiangah teng ding hi ci upna nei manin ah tu an va puak in an tawh va khai in ah tuni pen a sisate kha le ei a nungta laite kikhenna ni hi ci-in ah upna nei uh hi. Tua ahih man hih Pansing ni pen a sisate kha le a nungta laite kha kikhenna ni hi cih pen khanglui lai-ah upna in ah khangluite pen kha thu upna tawh pang a, ei Pasian thu um cia i ot kak hangin ei sangin ah Pasian thu upna pen amau na, kha thu upna nasia zaw hi. Kha pen up cih takah um hi amau pen. Bangzah dong a um hiam cih leh pasal khat in ah va phual khat amah le tu va phual in ah a sih tak ciangin ah tungah nisate guahte dal in ah tungah va phual lam hi kici hi ve. Zawng khat amah le tu zawng in ah a sih tak ciangin ah tu a manpa kha pen tui thawlte zong, tui thukte zong puaksak in ah va tul, va puak, va tul hi hi ci-in upna nei uh. Pumpi sangte man le dai nawksak hi ci-in upna nei uh. Tua man i pute i pite in ah kha thu pen nakpi takin um hi. Tu laitak ah Pasian thu um hang cia a awng awng ta sa in ah kha thu nasia tak ah um zaw lai hi. Tua mi khat a thah a mat zawh leh tu pen vantungah sawltak in nei hi ci a, tua in ah a khate in zang hi ci upna nei. Tu pen Khuado tawh kisai in ah tawm te gen pang nai hi. Tua man ah nupi papite kha na va hawh a, hong ciah hong tun kik ma dengin ah inn a omte in gilkial ta leh dangtak ta leh ante tuite zute sate ne lo in ah ngak hi. Tun lai bangin ah amah hong tun ma-in ah le pak nin ca ne sim cih om lo. Kingak ngiatngiat. Khanglui lai-in ah kizahtakna, kithupi bawlna tuzah dong om hi cih i thei hi maw? Tua in ah zing tangsuah nading a neite in ah zingsang in ah paubetna nei lo, ne taktak ciangin ah tangsuahna kipan in ah den a i gen ding ka mangngilh khat bang om hiam cih leh, kigin ni in ah khuai la uh hi. Tu khuai pen gam sungah a bu maw, khuai bah khawng, khuai kai khawng hi lo. Tunpi ngal khen bute mikbel banga bu na sek ciacia a pen bilbil. Tute va la uh in ah khuanawl ah poi hi. Kuan ka tun ah khuanawl ah nusia. Tua in ah hih Pansing ni tak ciangin ah hih khuanawl ah va pai in ah khuai la sawm tangvalte in ah tu khuai a pi teng a hawm, a hawm khak nading mei va khu ding va hal hi. Tu tak ciangin ah hih khuai a hal khit tak ciang hih mutte, hih tukte vekpi in ah khuamual tu khuai kawlna kisutuai in ah a vekpi un khuasung nungak tangvalte uh kisutuai in ah a mei la tente uh khuanawl ah mei en vak in ah tu panin ah hong kipan in ah khuasung lam zuan in ah pai hi ci. Khuasung lam zuan pai. Pai tak uh ciang a mawk pai lo, uh bangin tai zelzul hi lo. Kigual diudeu. A masa in ah khuangtum le dak, sialpi tumte masa. Tu ciang ah khit mutte in zut zom, tu ciang ah meidete in ah a nung ah zom hi. A vekpi un ah hih khit mutte le meidete nungak tangvalte in ah tu den a i gen ei khau a sau. Lam nih tak kil a pil bawlbawl in ah tu lam nih tak kil a amau tu khau len in ah a vei lam ah le a tak lam ah mei lah te in ah pai uh hi. Ci bang in ah pai in tu bang in ah khuasung tun ah mun hoih khat a tun tak ciang ah tu lai ah a khuapi a kilatna mun khat a tun tak ciang ah tu lai ah tawm vei khuang lai san in ah tu panin ah khua uh sa pan bang hiam cih leh tualte pa ci kawng sa pan ah thau lawn in ah tu in ah taubetna kipan ding hiam ci in ah taubet kipan in ah khuazang un ah inn lusi in ah den a i gen ci bang mah in ah inn sung pan in ah kipan in ah tu bang in ah dawi hawlkhakna nei in ah innkuan hawlkha suak a meidet teng uh inn ka tangtung tungah tu bang in ah vak in ah tute khuasung ah zong tu bang mah in ah tangsuakte zong a taubetna man khit ciangin ah a la uh zom kik in ah tu tualte pa in zuan in ah hong pai suak uh hi. Tu laitak khuasung pen en lawm mahmah in tang zihziah hi ci. Ken ei khangthakte bel zong tam muh lo hi hiam. I gentehna bang Kawl lam khawng a kihel i om a leh Kawlte i tadin cun mi thun buai a cih dan a lianlian in ah ei Zomite zong tua nei hiam. Tua in ah hih banga meivaknate bang a man a khit tak ciang a tuni pen, khaubehnate man tak ciang tu Khuado a pi ni a man hi. Tua ahih man, hih ni in ah tun Khuado la ci a i saksak pen Thang Ho le Lian Do la ci in ah Khuado la Gual in kum kua do na lingling, do na lingling, do han a ngau bang bang kap, do han a ngau bang bang kap tang, ci in ah la a phuah Thang Ho in ah pawl nei lo, lawm nei lo, lungleng lua a sisa nau kiangah pai in ah a va tang a, tu panin ah ciahciah dong nau bang kap khau bang ve ciah tang, guali le na tang na silsial ci in ah a lawmte tang suak in ah khuasung tang zihziah pen a phuah ahi. Tua ahih manin ah thukan, tangthu kan siamte in ah bang mu hiam cih leh Khuado i neih pen kum 600 val bang pha hi ci. A ding ki-um hi. Tua ahih man Thang Ho le Lian Do Thang Ho pen a nau kiangah va kap a hi la va sa in ah, tua ahih man Thang Ho le Lian Do te khang tukin zong Khuado hong kin. Tua ahih man Thang Ho le Lian Do khang tuat pak le zong kum 600 a val hi ni ci kimu thei pai. Thu in lai a lai thu a ci mah pai. Hi vai in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah Khuado ciangah mei i det, mei i vak pen Kawlte a i en hi ci ahi zong. Gentehna, India gam vai gam a tengte in ah bang hiam cih leh Kalate a i en hi, i tuh khu hi ci in ah a gen mawkmawk pawlkhat bang. Hi det lo in ah Thang Ho le Lian Do hun lai in ah Kawl zang zongah pai ngei lo ding, gal le sa kinei hun lai hi. Tuma bang in ah i pu pite zong Kalate kiangah hi, Diwali pawi khawng simin pai ngei lo ding. Tua ahih man hih Khuado pen ei i pu i pite sung pan a piang kha ngiat, Saizang Cimnuai pan a piang kha ngiat, ngeina manpha mahmah, ngeina khat hi cih pen tuni in ah i phawk ding hi hang. I phuahtawm mawkmawk hi lo, i ngeina si. Tuma kum 600 val lai pek pan a a kizang Khuado ahi cih pen phawk ding hi hang. Tua man mi pawlkhat in Khuado pawi i cih zong, Kawlte a i lak hi, pawi cih bang kei ci. Kawlte in puai ci ne, en pawi ci. Tua man Thang Ho le Lian Do te hun lai pek in zong in Khuado pawi na hong kinai man tun lai pek a i zat. Tua man Kawlte a i en mawkmawk, i phuahtawm mawkmawk hi lo hi cih pen tuni in ah phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Khuanawl a khua a hau uh pen, hon ciahpih uh pen, hon zawn uh, tangsuakte tawh ton a hon zawn uh khuaibu pen, tuate pan a kikoih in ah, house pan a kikoih in ah, a zing, a thai tak ciang ah, a zing ciangin ah, hih khuaibu pen phel uh hi. Khuaibu phel in ah a sungah a note omna, khuaikhengte pen a note omna pen a pan dillel in ah tuam in ah, tua pan dillel khat pen phawk kha in ah hem kha uh hi. Hem kha in tua in ah leitung koih in ah a nitak a tak ciang tu khuaikheng en kik in ah, hong kik in ah, tu khuainote in ah a kidalna a pan dillel pen a na bawl kik a leh pen i pu i pite pen lungdam mahmah hi. Tua man khanglui lai-a ten hih bang pawi a lakna pen a aisa nopna khua dong dong a neih manna hih a va et tak uh ciang tu a bu a na tawh a pan a na tawh kik a leh kihau hi. I khua kihau hi, i cidam hi. Khuainote a cidam a zawng kha khawm leh i khua kicidam ding hi ci bang a. Tua ahih man hih Khuado ni a dawite kaute hawlkha in ah, hih bang in ah aisana nei khit tak uh ciang, a kheh leh ni tak ciang ah hih khuai en in ah, tu bang in ah kihau ding, kizawng ding ci zong a tuamtuam cihna nei mah bangin, tu khuanawl pana tang suahna a deih uh meila sumtawngte pen inn kitun thei lo in ah a tumtumna kinusia, tute pen taikhawm kik in ah mun khat ah al uh hi. Mei cih kik uh hi. Tua cih tak ciang ah sawl pawk tawh Can I get a camera? Meila kuang pen khuh hi. A laizang meikhu lenkhang te awngsak in ah tulai mun pan ah meikhu pusuak in ah, siampute in ah huisam hi. Zo kum hoih hen na cih leh hih meikhu in ah Zo lam zuan hen. Sim kum hoih hen na cih leh hih meikhu in Sim lam zuan hen ci in ah huisam in ah tua hau, sawlkhu meikhu teng lenkhang nai. Sim lam a leh leh Sim lamte hau ding. Zo lam a leh leh Zo lam hau. Khuasung lam a lut leh aw kicidam ding hi cihna ni hi. Ni tua bang a kumpate in ah Khuado pawi na zang hi. Tua hi a dan in ah a tuamtuam a hi ziau hi lo in ah amau pen ngimna deihna takpi tawh a bawl pawi hi. Tua ahih manin ah hih a khel len ah hih bangin ah khuai cinate, khuai einate man khit a, amau i sawm tek ah om in ah mun dang ah, amau i lawm tek ah om in ah mun dang ah pai lo hi. Tua ciang a thai tak ciang ah khel len ni a siatsuah ni tak ciang ah, tuni tak ciang ah khuai ai ni zong ci in ah, tuni in ah, zu le sa zong ne lai ci i ngimna ni ahih nading in ah zang siam ding a maw. Kei a i la hih Khuado pen khiatna nei lo, gualnopna mawkmawk hong suak ding. Tua man den a i gen ei, Khuado ni in ah dawite hong khat ah kong biang ah kong sak kuam tungah, kong kham kuam tungah meilahte vak a, innka tangvak tungah meilahte vak dimdem a bangin. Tuni in ei zong Jacksonville Zomite in ah maikum tak ciangin Khuado bawl kik ding mah nen, hih Khuado hong tun ma in ah kigin kholhna in ah eite in zong inn mai ciat ah, inn sungah, i huang kim ah meivaknate i zat ding kisam hi. Mite in dot le zong ko ngeina Khuado ni in ah hih banah mei kivak hi ci-a i gen siam ding kisam hi. Na tu na tate kiang uh pai kha gen un, hilh un. Kilawmsakna nei lai bek ah lamlam ding lo hi. Na inn tek uah zang un. Inn tek ah ngen ding hiam? Inn tek ah mei vak ding hiam? Dawi le kaute in lut ngam nawn lo leh kong biang zaw vak ding hiam? Inn sung zaw vak ding hiam? Khangluite upna dawi le kaute lut kik lohna ding mei a vak ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih pen i zat ding.